PCI conference cu aho ho thla ra ding in nan van i fial. Lai te thla cang. Puan bangin a thar ṭhan, thinlung le mithlam ah kan semnak lungrawn Thantlang khuapi kha. Hnuchi sian lo buin biangno mitthli te he khuai ṭio hluan in kan ṭian ni te kha. Nutar patar sem mong mizaw dam lo tiang zong bawm le cawi bu in kan zam ni te kha. Nichuah nitlak pan in chungkhar kan ṭian ni kha ihzan mangchia le si kho ṭung lo. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Phil ni um kho hnga maw kan tukhal le hawi daw sahrang hliam bang nan rak ciam ni te kha. Ho zadomtu ngei lo bangin na liam zan kha ihzan mangchia siseh ka duh ee. Maw kan dum le hau le thin le thlak vialte aw zei pei maw nan rak lawh dih cang hnga ee. Maw kan zuatmi ṭilva zei pei maw nan lawh ee. Mui hmu ton ṭhan um kho te hnga maw? Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in O hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Khuachin tluang dang pan in riak lang vate hluan in kan va veinak hmun ah cheukhat hna cu leidai an kan ciam ta lungrawn khir ni caan ah an bau sang lai kan tling ti lai lo. Maw a nung kan Pathian Babylon saltang bang kan semnak lungrawn kan ngai tuk cang ee. Rak kan zaangfah hram law a tangmi te hi cu tlawttlau ti lo kan kirpi ko mu. Nu kan si mi kan run in te cu lungkuai in. There we go. Sorry. Okay. Vaurawng nun thil Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cungah kan i lawm. August thla niriat kum 2024 a si. August thla niriat cu kannih Kawlram mi kan rammi caah cun philh khawh lomi ni 8888 timi hrilh le lung timi ni kha a si i kha atu kan dothlennak hmasa dothlennak CNF le a dang hriamtlai phu hna voikhatnak a rak hringtu dothlennak kha a si i mah kha philhlonak ni kha si. Le atu tu hi cu Spring Revolution timi Noi U Hlan i khuapau dothlennak Vaurawng dothlennak nih a van chilh i atu hi linsa taktak in a dongh lei i a par lei ah tu hi biatak tein hi zatting pain kan ti lai cu hi a dihdonghnak lei ah tu biatak tein tu hi fak taktak in i kahdohnak cu tuah cuahmah lio a si i cu ni cu cu atu lio kan phaknak dirhmun kha van si. Hi biatak tein kan ralkap hna zong an ba tuk cang ti kha kan theih kan theih cuahmah. Mipi nih hin biatak tein mipi hi kan ba tuk kan ti ngam ve hnga maw? Kan ralkap hma hna bat ning le mipi kan bat ning hi cuai thlai ti na ku si lo. Zeidah zeitindah kan hei thlai cio hnga? Cu dirhmun ah cu kan dir. Tuzan zong i a bik in tilim operation vai round linak atu hi Thantlang operation kan ti tilim operation kan ti ka cu ai khat ko i mah kha atu hi biatak tein mipi nih dirkamh le thazaang pek kha an hauh caah Vaurawng zong lungṭhul loin zan chiar te kan hong ṭhu ve. Tuzan ah ka han Reverend kan M Thongkam hika kan i bochanmi kan pa pakhat si. Anih hi TCI zong ah ṭuanvo nganpi nei Thantlang Council International timi Thantlang sersiam ṭhan khawhnak vision he biatak tein ṭuan hmalak nak project pi khi a um i cu ahcun amah hi hruaitu ṭuanvo nganpi neimi zong kha si i tuzan amah nih man kan ṭhutpi khawh caah hin a cungah lawmhnak tampi kan nei i kan kan program kha a bikin Thantlang operation dirkamhnak tilim operation dirkamhnak tlangaunak kha a tlangpi cu an si ko. Ka hin kan chim rih kan rel rih hna lai bia he hla he thlacamnak he ka hin kan program kan caan kan hmang rih hna ti kha van chim hmasa ka van duh i hram thok cem ai ka kan kan pastor Reverend M Thong Kam hi hram thoknak thla kan cam piak ka van sawm hmasa ta lai thlacam ning ka van sawm. Pathian sinah thlacam hna usih. A lianngan Pathian, a kan dawi a kan zaangfahtu, kan miphun kan in hngalh hlan in a kan thim hmasatu na si. Kan in kawh hlan in a kan kawl hmasatu na si. Hlam kan in theih hlan in a kan hlam hmasatu na si. A hrut bikmi dirhmun kan rak dir lio in na kan hruai i Bawipa, atu cu na thluachuahnak tangah kan mit kan au ve, kan ti. Na thluachuah rel ding tampi kan nei. Miphun tling ah na kan chuah, na kan ser. Kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Uknak kong hmanh hi zei a si ti hmanh kha kan rak piang kho ve lo. Sihmanhsehlaw tu ahcun namnetnak vialte hna a dotu kan si ve cang. Sualnak le ṭhatlonak uknak hna kha kan duh lo a ti ngamtu kan si ve cang. Hitiang dirhmun a kan hruaitu nangmah na si, kan i lawm tuk. Maw Bawipa, vaurawng zunthil nih zanchiar te hi ram kan buai hnu tlangaunak tuah in kan miphun caah Bawipa lungfimnak ding, lungrualnak ding, thil ṭha chuah khawhnak hnga ding, i hmuhthiamnak hnga ding zawnruahnak he an ṭhut lengmang mi kha tuzan zong kan peh ṭhan. Bawipa, na ram na dawt ciami sersiamnak ding le rian a ca i rianṭuannak ding ah hin kan ṭuanmi i lo lo cio hmanh sehlaw a lamkip i ṭuan a hauh zia a kan hngalhtertu an si le cu thluak le cu hmuh khawhnak a rak petu zong nangmah ṭhiamṭhiam na si caah hin kan i lawm tuk. Kan miphun ca i na hmanmi vaurong zul thil hi Bawipa hmang rih ko ti zong kan duh. Tuzan zong hi Bawipa zapi theih ah chim le rel le Bawipa phuan i timh ṭhanmi kong vialte zong ah hin kan minung sinak nih a tlinh lai lo ti kan hngalh ko nain nangmah nih na kan telpi tikah hin mi thinlung hliphlaunak le fiannak hmuhtirtu a si tawn caah nangmah kan in sawm ṭhiamṭhiam le huatnak thinlung hmasa si loin ram dawtnak le nangmah upatnak he kan aw hi chuak selaw a ngaitu hna zong nih nangmah upatnak ah ram dawtnak ah hman khawh dingin thlua kan chuahpiak law kan telpi ṭhan tiah Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm. Biakku kha na van lang kho maw? Si van lang ve law. Si si si. A biapi cemmi cu um, Vaurawng nih moral support le material support kan ti i thinlung in kan ralkap hna an lungdong lo ding in le an tha ṭhawng ding in an thinlung ṭhawng ding in dirkamh kha aw le aan bia he hla he chim le rel zong kha a biapi tukmi a si. Cu rual cun material support timi an herh cemmi thil chawva hin zei paoh kha ai tuah khawh caah khan an herh cemmi chawva kutsamh kha biatak tein kan i forh pengmi kan i hnek chih pengmi biafak fak zong hi kan hman tawn ko. A ruang cu tangka a chuah deuhnak hnga ding a si ahcun biafak chim kha hi kanmah zong nih kan i thlachiat pah ko nak hin chim kha a hau ko. Chim pah lo mi cheukhat kan daithlan caah khan mi cheukhat tangka thawh fel ngaimi hna pawl sin le bang ahcun kan ning zong ha zak ngai tawn ko le asinain kha kha mi cheukhat kha ki a hna ngam tukmi zeihmanh cawlcang lo a siaram tukmi kan um tawn caah khan a si le tutan bantuk caan ah hin cun i zoh sawh khawh ding bak khi a si lo. Paih paih zoh ah khin paih ah khin a donghnak i ṭangkawp an dir dirhmun an phak i hngap ti an van i tei colh an van thluk colh bantuk dirhmun khi kan phak le hi ah hin pakhat kha thazaang van pek deuh i kanmah le kha thazaang van pek deuh van ṭhawnter deuh ah khan cun tu ah hin thawngpang ṭha a thei chom colh ding kan si cang ko. Cucaah cun mipi nih hin kan si khawh chungin van i hnek deuh i kut van samh i thazaang van pek kha an hau ko. Cucaah cun tuzan zong kut samh khawh thazaang chuah khawh zaang hi cawi khawh kha van i zuam ko rih u ti kha kan van cah ṭhan lengmang rih duh ko hna i atu kha a hramthawk na ve ah update in ka van thok lai i cu khawh cun biakku nih hla van sak lai i hla hla van sak lio zong khan update khan rak rak kan rak kan ṭhuan peng ko u ti kha kan in nawl hna. Ka hin Pu Van Duh Ceu Lungding sirin dollar 100 kan ralkap hna an ba tuk cang. Kan van dirkamh hna ti si. Dollar 100 Van Duh Ceu Lungding kan i lawm. Nawl Mang Lian dollar 100 ani zong si van thawh peng mi si. Than atu i bik in Thantlang ca le bang cun van ṭang taktak mah zong Thantlang si. David Daruk Tiphul Dallas Texas ummi Thantlang operation caah thin dollar 100 cu kutbengnak lawmhnak van langhter ta hna usih. Siahcun biakku sa ding ka van sawm. Hello, Dr. Boy, kai lawm. Tuzing cu hla phundang te ka vun sa la le ka van sak ding Pathian hla sile vancung pennak timi hla te ka vun sa lai. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh khawh lo bia thli cu e hngalh khawh lo vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lairam nuam dawh chungah le thlai mai cang e leng thlai mai cang e vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai. hnu nai nawn cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw Sonu nai nawn cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw Duhlo nih kan phai ko hna seh vancung pennak thawngṭha ruangah cun e ro ning seh vancung pennak ro bang ning seh kan Lai ramkulh deng tiang ro bang ling chin seh law ro bang ling seh law vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh deng tiang ro bang ling chin seh law Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar luan cang selaw chu hnu nai nawn suai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw Sawhnaw nai nawn suai lo ding di par bang in par ve cang selaw Tiamcia Pathian biakam a tling kum thong ram kan ngeih chin chialmang cang e kan chan kan chan i zeizawn hngal lo e ni bang in kan chun ruangmang cang e ka thin maw ka thin cu e kan chan nih zeizawn hngal lo e ni bang in kan chun ruangmang cang e ka thin Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar huan cang selaw sual hnu nai nawn suai lo ding di par bang in par ve cang selaw e par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw cu hnu nai nawn suai lo ding di par bang in par ve cang selaw Pennak ralthuam tling taisawm ca zumhnak siseh kedan ca daihnak siseh ṭangphaw ca dinnak siseh luchin ca khapnak thawngṭha bia van sui khua pi taw ah khin lamhmang cia puan rang ei in zumtu pawl dawtnak he kan lei ṭi hna lai e zumtu pawl dawtnak he kan lei ṭi hna lai e. Kai lawm. Khaka hla na va thiam na va thiam mi paoh na thiam tuk fawn hna le kanmah Vaurong team zong kan i lawm a rak ngaitu zong hi an i lawm ve ko la kan i lawm tuk biakku sia sia cun tu cu bia le kan van kal cang lai i sia thong kha kan van sawm ko lai i hramthawknak cu nangmah na lung um bia open ten van chim hmasa law anu deuh ah biahalnak bantuk biaruahnak bantuk kha kan van peh te lai i tu vei rong khatnak cu na lung um bia zei paoh Thantlang laknak cungcang he pehtlai deuh kan hei si selaw man kan chipiak dingin upatnak kan van sawm. Siseh, kai lawm ne. Vaurawng zun thil a kum kum in a si cang. A zan lak lo, hrelh lo bak te i hiti hi khua le ram miphun ca nan au ko mi hi upat lo awk nan ṭha hrimhrim lo. Kan ralkap pawl kan ti lengmang mi hna hmanh khi ral an tuk caan ah an va tu ko le ral tuk lo caan kha a tam deuh hmanh khi a si ko hnga. Sinain nannih cu a zan chiar rumro bak kha nan ral tukmi hi si le thihnak le hliamnak cu a phan ve lo cu teh. Sihmanhsehlaw retheih ning le thinlung baat ning hi cu ral a tu taktakmi bantuk nan si. Ca hin upatnak kan pek ṭhan ko hna. Mi nih an chim cio mi si ko mi kha kan thinlung ummi hi van langhter lo awk ṭha tawn lo le cucu ka van langhter ta duh ṭhan rih. Cu lawng loin tuzaan tilim operation ca i tlangaunak zawn ah hin ka van ṭhu ve le kai lawm ngai. Amah belte zei hlei khi chim ding khi ka nei la lo. Ka lungput kel tu kha ka langhtermi vial tiang khi a si te ko lai. A ngaitu vialte hna zong nih a ruahzia rak thiam dingah kan nawl ṭhan fawn hna. Le CC atu cu CC kan i ti cang le maw C CG zong sala cu te CC ralkap vialte hi hmun hin upatnak kan pek hna. Cun tilim operation zan a si caah CDF Thantlang vialte a hlei in upatnak kan pek fawn hna. Zeicahtiah cun ral hiti kan tuk i an kan ṭhio ahhin mi vialte cu zaam cu si le hi lakah hin zaam i timh ahcun a zaam ve ding khi nan si ko. Himnak hmun ah kal i timh ahcun a kal ve ding khi nan si ko. Male zongah nan kal ve ko hnga. Sihmanhsehlaw zaam timhnak nakin hi uknak ṭhalo dohnak ding caah nan i pekmi hi pekmi vialte lakah a sunglawi bikmi peknak a si caah hin upat lo awk nan ṭha hrimhrim lo. Upatnak kan pek hna. Kan Laimi tuanbia in kan chimh tawn lengmang kha vei in Tuluk ram in kan ra an ti le Tuluk ram i an rak zuannak kong an chim. Khoika Tibet in, Kachin in, Kawlram laifang in, Kale Kabaw Valley in ti an van kal vialnak vialte ah hin ram ṭha deuh le hmunhma ṭha deuh kha an kawl ti khi an kan chim lo cu mu. Harnak ruangah an zammi an kan chimh cu mu. Si zong si dawh bak si. Le cu i kan ram hi kan phakmi khi si dawh a si le. Atu zong hi kan van hi buai kan van tong ciammam le mi tampi hi zaam in hrial kan timh ko cu. A poi ve ning cu kan doh ve seh, kan rak kham ve seh, i tel ve u sih ti loin zeitindah ka luat khawh la, zeitindah ka him khawh la tiah tlangval ṭhaṭha kan ti komi khuaruat kho timi tiang zong kha zaam lei ai hnawmi an um lio ah nannih hi nunnak pakhat te neihmi kha ka hloh khawh ti hngalh buin nan i pekmi hi upat lo awk a ṭha hrimhrim lomi si le upatnak kan pek hna. Nun a liam cangmi vialte anmah nih cun an hngal ti lo cu teh. Chungkhar vialte, nu le pa vialte, nun a petu hna tlangval, nu le pa vialte, u le nau vialte, upatnak kan in pek chih hna. Rak thlauh len hna u law nan thlauh men zong ko hna hnga. Sihmanhsehlaw pum an i peknak kha a si hme cu tiah nan pompi hna nak hi anmah bantukin ram dawtnak thinlung nan neih ve caah a si le upatnak kan pek hna. Nan ngaih a chia tuk ko. Kan ngaih a rak chia tuk cio. Zeidah an lawh la kan ti cio hna. Sihmanhsehlaw zeiti hmanh in thihnak cu kir ṭhan khawh si lo cu teh. Nain hi thihnak hi thih sunglawi dawh a si hih tiin i pom hram ko u ti zong nawl kan duh hna. Cuti lei in ruat hram ko ti zong kha forh zong kan duh hna. Nunnak taktak liam lo hmanh sehlaw kutke tling loin le bulbeu in a um cang i hliam a tuarmi vialte hna upatnak kan pek hna. Minung nih hin kan tuah khawhmi lak i a ṭha bikmi cu dawtnak ruangah miphun ca i kan pekmi a si ko. Fimnak in tiah zeipi khi nan si lo men ko lai nain na nun a pemi in an pek le nannih pum a tling ti lomi dirhmun tiangin hliam he nunnak kha mi zoh har te i nan um ding tiangin nan pekmi nun hi a sunglawi tukmi a si caah upatnak kan pek hna ti kha zei hlan te ah cucu van langhter ta ka duh. Cun ka chim tawn mi si le mi zong nih an chim lengmang ko rua tiah ka ruah. Kei cu atu i ral tukmi hi SAC dohmi hi a dingmi ral tuknak a si ti bak ah ka ruah ko. A dingmi a si. Cucaah cun kan i awṭawm awk si lo. A dingmi tuahnak caah hin kan i awṭawm awk si lo ti kha kei ka ruat peng ve. Phungthluk bia dal 20 le dal nga caang 20 le caang ruk zawn ah khin miṭhalo mi, misual mi, lam a piantu miding cu a nawimi tikhur bantuk, a thumi tiput bantuk an si tiah a um cu. Miṭhalo mi lam a piantu miding a ti hoi cu. Miding Sihmanhsehlaw khakha khi din zumh awk tlakmi dinnak a si lo zia tu kha dawh a lang cu. Mah nih din i ti. Miṭhalo mi hna lam a piantu miding cu a nawimi tikhur bantuk, a thumi tiput bantuk a si. Cucaah cun ruat u law atu i ral hi a pumpak in i kah cuahmah mi hna zong ka huat ding theihmi kan thei hna lo cu mu. Amin Aung Hlaing lila hmanh zong hi a pumpak in huat awk khi kan i neih hlei lo cu mu. A hmuh zong kan i hmuh balmi si lo. Sihmanhsehlaw an kalpimi uknak ṭhalomi ruangah dawh an dohmi hna a si cu mu. Pathian nih hin misual cu a kan dawt ko ti sihmanhsehlaw sualnak tu cu a huat ti kha thawngṭha chimtu nih an kan chimh pengmi si le cucu Pathian sining bak si ko cu. Misual cu a daw ko nain sualnak cu a hua. Cucaah cun kan dohmi sualnak dawh kan doh cu. Sualnak a domi kan si. Uknak ṭhalo, sualnak, leirawinak ke a din lonak cu nan theih tuk ko cu te. Cu domi kan si caah a dingmi raltuknak si le cucaah cun i tel dih hrimhrim a hau ti hi kan i ruah awk bak khi a si. Cu lio ah cun ding te i kan tuahmi tu kha a biapi tuk ve ti kha si ko. Meithal tlaimi nih an tlaih mi vialte nih tlaih awk ṭha lo cu te. Nai hrawnghrang tuknak hna, i kahnak hna a hong fah tikah khatlei kam ah rawl chanh zong rak biapi, rawl rak chumh zong rak biapi ti khan um le kha vialte hna zong kha raltuk a si ko. Phaisa ramleng ummi cu va tlun awk cu kan ṭha lo cu te. Heh ti phaisa rak pek kha raltuk cu si ko. Vaurawng bantuk, GTRO bantuk, cucun a dang tete zong in heh tiah au lengmang mi zong kha a si ve le. Sihmanhsehlaw a taktak zawn i a biapi bikmi cu kha ral hmunhma i ai paihmi hna caah an herhmi bawmh cu a biapi taktakmi thil a si ti kha kan hngalhcia pengmi a si. Cu a biapi taktakmi caah cucun a dingmi raltuknak ca cu lio caan kan ton ko lio i i theihter lo daite i umter hi ṭhat cu a si hrimhrim lo tiah kei cu ka zumh fawn ko. Cucun Pathian ka zumh ruangah ti i Baibal i tlaih phun i ai lami hna zong hi kei cu ka pom ṭhiamṭhiam lo. Khakha zumh tuknak kong ah a si tiin ka zum lo. Ka pom ning te cun hrokhrawl a si tiah ka ruah bak ko. Zeicahtiah kan thi cuahmah cu te, kan rawk cuahmah cu te. Cucu maw i hmuhtir duh loin kan um hnga? Cucu maw i theihtir duh loin kan um hnga? Cucu maw kan hrial hnga? Cu hrial cu Satan ai lawm ko lai cu te. E ka hawi a kan ti ko la cu te. Eh, kei cu a ding bak lo tiah ka ruah ko. Cucaah cun hihi kan miphun nih kan i tel dih ding hrim si. Cu lio ah atu cu Thantlang kong ah si, Tilim operation kong ah si. Thantlang cu Reverend Tawk Lian Bawi nih a hramthawk ah a rak chim bal kha zohchunh awk tein sanpi an in kan hrawh a rak ti kha a si taktak cu mu. Le cu caah cun dawhawh con viar in a Falam kong ah Tidim kong ah khuadang kong matu tein matu cu lak cun va lak ve cang cu te kha vialte kha zeidah he he hei ka pasal a miak la a hlawk la hei ti bantuk kan rawh dingmi ha poi deuh ti bantuk i i lak tirnak ding kha tactic an rak neihmi zoh sanpiah in an kan hrawh timi a rak timi bantuk kha kha lungput khan dawhawh ti duh lonak nun kan neih hi mu. Cucu Thantlang nih kan tonmi cu si le Pastor Biak Kolh a thi le kan upa pa hna kan khua chungah an thi le hitihin kan zaam viar le a va fah ning hi hi cu chim hau cu a si ti lo cu te. Ser ṭhan a hei hauh ṭhan khawh ning. Cun Thantlang khati anmah an um peng ko tikah Thantlang peng chung i kan i pehtlaihnak vialte a va har khawh ning, thil a va hrawh khawh ning, a va sual khawh ning. Cucaah cun kannih Thantlang pengmi caah cun Thantlang van lak cu a biapi bikmi pakhat pei si cu. Thantlang kan lakmi zong cu ram pumpi teinak ding caah i hmual a rak neimi pei si cu. Cucaah cun hihi cu a herh hrimhrim mi si le a herh ti thei ko na i mah sinak dirhmun zawn i rak i thawh ve lo, rak i tel ve lo, daite i um timi cu sual pakhat hmanh a tling ko tiah kei cu ka ruah ko. Hmuh ko mi, theih ko mi i theihtir lo cucu hrokhrawl zong a si tiah ka ruah ko. Kan i tel ding hrimhrim a si. A tlawm a tam cu tu cu kan sining ai lo lo cu te. Kha kan i tah lai lo. Sihmanhsehlaw kan si khawh chung in kan i tel a hau. Tu hna hi tilim operation 4 palinak an van kal tikah hin thawng kan theihmi cungah kan i lawm. Khatlei kam ah a thi lomi cungah kan thachia ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw a thi mi hna, nun a liammi hna nih i hngal bu tein an kal. Hliam a tuarmi hna nih i hngal bu tein an kal. A dih rih lomi caah i hngal bu tein kal hau rih, fuh a hau rih. Cu ding caah cun an herhmi zeitluk in dah kan bawmh hna la ti cu kan ti ve awk hrim le kut kan samh awk hrim a si. Hmurka zong in a lang zong in chawnh khawhmi an um ahcun kha rak ṭang ko u ti awk si. An nu le an pa zong kha rak ṭang ko u ti bak si. Kha kan si khawhnak zawn in kan ti awk hrimhrim a si ti kha kei ka zumhmi a si. Zeimaw a caan caan ah kan van sung ti bantuk lak ciami an van kan chuh ṭhan ti bantuk i thachia ngai i kan um i thawh zong huam ṭhan ti lo bantuk. Cu ahcun ahodah a palh ti i palh i phawt dengdeng bantuk. Te hna kha a si awk bak ka si lo le khatlei ka cun teinak kan van hmuh ahcun i lawmh tuk rai cu si ko le sihmanhsehlaw teinak a pelte a van um paoh i i lawmh i i hlawh le i saih i bia le hla zalong ngai i chim i sihmanhsehlaw khatlei kam ah duhning i hong si lo tik i thachia te hna kha a sin si lomi si ko. Khakha kan ram dawtnak thinlung hi zeitluk in dah a puanh ti hi a langhtertu si. Kan ram dawtnak thinlung hi ai hnin lomi a si awk si. Kawl holh in a ti nging awk si. Tlawmte van der paoh i thir thachiat pek huam ti lo. Van ṭhawn deuh lawng ah thathawh. An ṭhawn chinnak dingah kan tha thawh pengtu cu hau cu. An fehnak dingah kan thawh chin kan kan tha thawh pengtu ka hau cu. Le cucaah cun hi kan tlangval hna, kan pasal ṭha hna an ral a ṭhattertu ding kha kanmah kan si ve awk a si le Tuzan i bia van ngaimi tete hna nan ruah cia si ko lai bua cucu ka van nolh ṭhan ko hi. Zei kan ti hnga? Kut sah mu i tel usih. Lawmhnak ah i tel ṭi hna usih. Lawmhnak caan a chuah tikah a chuakter hrim ko la va si kaw. Mi nih an kan hngalh lo zongah ai phuhrungmi si lo ding tein kut samh hna usih, i tel ko hna usih ti kha mi tampi nih an chim lengmang cangmi bia kha cucu ka van nolh ṭhan ve. Kai lawm tuk ne. Si, tulio kan dothlennak i pumpak cio nih kan ngeih hnga dingmi lungput cucun kan zumhnak he pehtlaimi lungput kan miphun cung kan ngeih hnga ding lungput tete kha herhmi tete kha na van kan chimpiak kan chimpiak i kan i lawm tuk si. Tu kha Pu Thawng na van lang kho maw? Si van lang kho lo lo. Pu Van, nangmah caan kan piak ta la. Nangmah na lung um bia siseh, biahalnak siseh, kan nei piak dingin. Hello, siselo. Ah, tuzan ah Sia Thawng nih a kan ruah le kan ni fiang dih lai tiah ka zumh. Cun pakhat te ah hawihlan cemmi a chimmi te kha nihin ni kan ral dohnak SAC kan dohnak hi a dingmi raldohnak, a dikmi raldohnak tiah a timi te kha nihin ah hin uh, keimah pumpak in kai chim a si ahcun zeicahdah a ṭha lo tein kai hnek peng vaurawng hin tiah ka ti ahcun ka tuahmi hi a dingmi ka dirpi a ṭhalomi kha ka doh. Cucaah cun ka ngol lai lo ti kha keimah pumpak i kai seh kai seh chihmi si. Le hi zawn te atu zan ah van chim ka duh komi cu a luan ciami lio pi ah khan kum hra kum 15 reng lo ah khan Thlantlang ah ralhrang hna cawlcanghnak kha a rak mak kho tuk. Cu lio ah cun ku thawng tu kha TBC pastor na si lio si lo maw an rak in tlaih tan zong kha. Oh, si. Si. Mah tan ahcun ralhrang zong nih an rak tlaih i ralṭha tak in zumtu kan sinak siseh, Lai miphun, Chin miphun kan sinak in siseh, uh, fek tein a rak dir i uh, mah kha lio te khan uh, ka rak i lawm taktak, ka rak i upat le atu ah na van kan ruahmi chungah nihin ah kan ralkap hna an ral ṭha ko. Sihmanhsehlaw an ral uh, thazaang an i laknak ding, an ral a ṭhat khawhnak ding ah nangmah le keimah kan sin na timi te kha a van dik kho tuk. A ruang cu hriam kan i tlaih vekvek, ralhrang kan doh vekvek tikah mi tampi ralṭhatnak um lem loin, ngamhnak um lem loin, uh, a phung men in hriam i tlaih zong hi a um kho taktakmi khi si. Cucu dirhmun ahcun nihin ah hin kan ralkap vialte an thinlung le an thazaang hmunkhat te ah a ṭhawn khawhnak ding ah hin ramleng lei ummi nangmah le keimah bak kan si. Cucaah cun kan chim lengmang ṭheo. A thong a sangpi kan va ti khawh lo zongah dollar 30, 40, 50, 100 te hi cu tho peng ko si tiah kan ti tawnmi. Hi nih hin zeidah hriamnam zong a zalh, eilidin zong a zalh, cu pinah kan ralkap hna thinlung put hrimhrim ah khan ralṭhatnak, i zumhnak a chuahpi. Cucaah cun vaurawng cu thinlung lei thazaang a peknak zong siseh, zeidang thazaang a peknak siseh kan ti tawnmi kha si i tuchun caan zong ah hin update in kan bawm ko u. Update tuah ding kan pe ko u. Hi dah ti lo hi nang le kei nih kan tuah khawhmi a um lo ti kha zapi ka hawi le ka van in sawm hna. Ramchung lei in kan pastor pa zong a hong lut le kan i lawm tuk. Kha siseh Pu Bawi van kan kalpi ko. Siatawk zong hung phan le. Si kan i lawm tuk. Si kan hi ruahlopi ah Kan Reverend Dr. Tawk Bawi a van kan ṭhutpi khawh le tu kan i lawm taktak. Pu Thawng nih tu a van sawm khawh le si a hmurka kan theih lonak zong van sau. Cun a bikin Thantlang operation ca hin cun kan man hlam ngaimi si le kan lungthli in na van kan ṭhutpi khawh caan kan i lawm tuk le si kan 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 caan kan rak hman pah cang le nangmah hi van in sawm ko sih le nangmah na lung um bia tu lio kan dothlennak atu Thantlang operation hi pehtlai in na lung um bia open tein chim na van kan chim ding in upatnak he kan in sawm kan in sawm colh ko. Kai lawm. Ruah lo piin Vaurawng ah ka hung i tel kho ve le kai lawm ngaingai te. Vaurawng hi cu nanmah zong nan ṭang a zohtu zong hin tam la tiah ka ruah. Mah zong cu zei ka chim la va ti awk zong cu kan i theih tuk lo nain atutan Thlantlang kahdohnak tilim operation phone ti le hi kong ah hin cun hi chim ding zong hi zeimawzat cu kan nei ve cio ko tiah ka ruah. Le a zei theng hin kan van chim la ti awk ngai le cucun chim lo awk pipi thil kha kan chim sual la maw ti zong khi ka phang pah ve ngai. Le kannih pawl nih kan theih khawh cemmi chung tu in vai ruah ko hna usih law kanmah zong tilim operation 4 an thok hlan ah hin cun kanmah vei zong hi kan thei ve lo. Hi kanmah hrawnghrang hi kan thei ve lo. Sihmanhsehlaw an thok cang lai hi ti hrawng cu kan van hi kan van ruahdamh khawh ngai ve. An van thok hnu han cun vei ah thawng te zong van thanh tawn kan si ve. Van theihter hi kan si le. Tutan tilim operation 4 cu phundang ngaingai a si. A hlan bantuk cu a si a si bak ti lo kan ti ko lai. Minung zong an tam. Minung an tam tikah cun thil kha a herhmi zong kha hong tam ve le culakah cun kanmah pawl zong cu kan vai i tel ve le. Hiti te cun kan vai i kan vai i paih cio ti ko si law. Ka hmuhmi thil ah hin keimah hrimhrim hi ka ning a zah pahnak zong hi a um le. Cu hi mino pawl CDF zong si lomi, CNA zong a si lomi mino pawl tete an cawlcangh ka hmuh ah hin a si. Le a Thlantlang khuachung mi theng zong an si hlei lo. Thlantlang pengmi deuh zong a simi zong kha tampi an kan va hmuh hna le. Zeitin a har maw tiah hin a har an ti cio. Meithal tlai cu an si hna lo nain a dang a herhmi cu a tam tuk cu si le. An chim cemmi i hi ka lung a ka tong cemmi cu a ka su cemmi cu atu tan bantuk hi Thlantlang kahdohnak ah i tel ve lo cu ti hi si. I tel ve lo cu ka duh hrimhrim lo ti tluk khi si ko. Kan hawipa pakhat hi a kuat kuat tete in si ko seh la mu. Pakhat cu CDF a rak si nain a, a rak i din cangmi si. CDF kha ka si huam ti lo ti khi cu a si lem rua la lo amah thinlung zong ah hin mu. Asinain CDF rak ṭuan nain atu cu CDF a ṭuan ti lomi kha a van i thawh ṭhan. A van i thawh ṭhan le ziah zeitin ngamh lo ruangah hlah maw CDF in a rak i dinh ti zong ah khan a si lem lo. Thlantlang kahdohnak ah hin cun kai tel hrimhrim la ti khi si ko amah amah lungthawh in le kha bantuk pawl kan hmuh ṭhan tikah khin kanmah cio ah ya me Thlantlang lak ṭhannak ding kahdohnak ah hin ya zeihmanh kan i tel ve lo ti khi kanmah le kanmah zong hi kan i phuhrung bak. Kanmah zong cu kan si khawh tawk tein kan va kal ve. An ralbawi pawl umnak te hna hi cu va kal phung zong ah kan hei ruat ve lo le kanmah le kan ti khawh tawk te hrawng cio kan hei kal hna le Thantlang he ai naih cemnak Vuichibo ah hin he TBC pastor he kan va phan le cuka hrawng zong ah cun hiti ti ahcun AACC te khin an rak um ko hna. Kanmah cu Thlantlang cu kan hei zoh le Thlantlang kan zoh bu cun kan thinlung in thla hna kan hei cam, kan kaa zong in kan hei chuah pah tiin Thlantlang khuachung ahcun a puak cuah ko, puak cuahmah ko le cuka ahcun ka va hmuh hoimi hna cu CDF zong si lomi CNA zong si lo pawl kha ceilak an rak um hoi ko. Tutan bantuk operation i kan i tel cio lo ah zeihme a timi pawl kha an si ko hna le an i khawng sual e tiah heh a tekmi cu herh e kha herh e motor herh e tiah a tekmi pawl lawng te kha an rak si hna le kanmah zong cu sau kan um manh lo vanlawng hna kha an hong zuang pah le kan lawi kan ti le lawi thlualam kan phak minute pahra ah acu kan umnak hrawng hrang cu a van kah ciammam le kan tlun tha zong hi a nuam ve lo thil cu kan hmuhmi hna pawl kha zeidah an van can hnga ti kha thawng kan van ngai ta le kan umnak inn khat lei tlang a cung bo deuh i inn kha a kah ee kan him dih ko ti kham sile ka phuang sual dak ma mu le hi kanmah te kan va ton mi te le tutan hi tilim operation 4 ahcun amah CDF CNA lawng zong si loin aho aho zong nih kan i tel cio lo ahcun timi thinlung he an hong chuak timi hi van langhter ta ka duh ruang tu ah khan a si. Aho paoh zong hi chikkhat an i din le an kal ṭhan. Zei cu a herh kha a herh tiah ahohmanh nih an neihmi chungin ah hi cu a si kho deuh bak bak lo an ti bak lo. Motor an ti zong si le motor, phanah an ti zong si le phanah. Ral cu ahcun ralkap a thimi pakhat he tong le a thi a thi le an van honpi le hmun pakhat ah a ruak an van ṭawl ah cun hruk ṭhan ding hruk ṭhan ding thil bak an ngei lo. Cu ruak van hruk ding thil cu he khua va lak si. A zarhzarh in khaka khan an um cang le an thil zong ralkap thuam lawng an i ken. Cu bu i hmaan van tuar ah cu thuam te he cun cu hnawm te he cun cu hma le rung cu i kalpi si. Aw, zei paoh pei a rak herh ral tuk hi a rak nip te lo timi kha mah cio zong kha cuka hrawng cun kan fian cio a si ko. Kan nih kan thiammi cu thla campiak lawng si le a bia zong hi thla thlacam bia zong hi hawi tluk in kan thiam hlei fawn lo. Cuti hrawnghrang cun kan um le tarnu pakhat kong van tenh lawlaw ning law sekhan ah hung i piah le sekhan ai piahnak ah an kan chimhmi si le cu sekhan ah cun Sitari Sitari ralkap nih an lak ṭhan ti hi a zawtnak si rua tiah kan ruah ko. Kulukut a hong i ronh le mu. Le ka hei chim duhmi cu tar thlu lo, mino thlu lo, nu thlu lo, pa thlu lo in atu kan ral C3 an sung timi hmanh he kan i zawtpi tluk. Le cu ruangah cun teinak hi kan hau kan herh tuk hringhran. Hi kanmah i kan hmuh tawk khua vialte hi tilim operation ca thla a cam lomi khua hrim zong an um lo. Pumpak in an cam zong si, a bu i an cam bu cam zong si. An herhmi thil pakhat an chimmi hi kan si khawh tawk te rak tlinh cio he zapi nih rak zuam bak si. Uh, rawl chum pawl an ba tuk ne la tiah khuakip ah kanmah le kan si khawh tawk cio in sapherh kan tuah, kawm kan reu, chang kan tuah. Ralkap pawl ral an tuk lio ah an rawlṭam sual la ti a rak phangmi hna vialte mah khua an um sawsawh cio lo. Kan ralkap pawl an li hi an nunnak a liam ee van tiah a ṭap lo khua an um lo. Teinak kan hmuh ee ti ai lawm lo khua an um lo. Cu cu bantuk te cu sila atu kan ral tuknak he a hlan he cun ai dang ngaingai te. Le Matupi te pawl bantuk Matupi tuk lio i kan khansa ning bantuk zong a si lo. Ka dang ka dang an tuk lio i kan khansa ning bantuk zong a si lo. Kanmah le kan hmun te tuk khansa chiat si le atu cu aho hmanh kan pum i kan cawl khawh lo hmanh ah thinlung in a cawl lomi hrimhrim kan um lo. Sinain kanmah lawng cun ti awk a ṭha lomi kha cu kan zapi theih cio si. Kanmah le kan ti khawh tawk cio hi Lai lei um pawl zong, ralzaam pawl zong, ralzaam khuakhat cu annih cu Mizoram ah zaam in si ko lo mu. Khi Saiha lei van kalnak khua ka van philh ca. Bualpi Bualpi NG timi Sagau maw? Khua Bualpi Bualpi NG timi khua i ralzaam pawl cu tilim operation hrangah an ti le concrete nawn an i hlawh le concrete nawn an i hlawh ciammam le India thong 42 le 500 an van chuahpi ve cu mu. An kan bawmhmi chungin kan in bawm hna lo ti kha fakpi zong an langhter lawlaw. Kan tha kan zaang bakin hi India thong 40 le 2500 te hi kan van pek hi ti kha an langhter le mah cu hmaisuang i kalmi ralkap pawl he kan i ton zongah ka chimh hna le anmah zong nih hmaisuang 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 ngaingai he kan vai tong lo nain cu i a hnung deuh i um pawl hrimhrim zong nan kan dirkamnak hi kan thazaang si dih hlan lo thlantlang lak hlan lo kan tu peng la ti he cuka zong cu an i ti peng mi si le kanmah zong kan kal pa pakhat ai hliam mi sizung ah vang phan i hong chuak mi pa he kan i tong hoi le na hma cu zei thlalawh ti le a chungah hin kuan cu a tang ko a fate si an chuah kho lo an chuah la lo ti hin um ko la ka ti le zeithla na ti ne la ka ti le ka lut ṭhan la thlan ka lut ṭhan la ti le aho paoh zong nih hin thih thih he thih he nun he thlantlang cu kan thih ah kan nun ah thlantlang cu kan lak la ti he kan ralkap hna zong nih an i seh chihmi a si le hi kannih cu ka ti tawn mui sewa rithaisi zuar in ral domi zong kan si lo thawhlawm te i domi kan si kan thawh chom tein Raldomi kan si la hawi tuk cun kan ṭhawng la lo nain kan thawh khawh tawk kan thawh la kan chuah khawh tawk kan chuah la. Hi tilim operation ah hin kan i tel ve hrimhrim la ti hi vaurawng a ngaitu vialte zong nih kan lungthin chungah i chiah hna usih ti cu sawm cu kan duh ngai hna. Tu zing nan van ka sawm zong ah hin biachim awk kai timhmi zong um lo ka zeihmanh um lo atu i ka van hi ka to hmun i khruah cop hi a si ko le ka chim tawnmi tu ahcun Atu kan ral doh hi mi tampi nih cun va doh lo zongah hi min aung tikah cun ti phun khan ti ko nain kan doh lo ahcun kan ram zong sala lo ti hi hi cu ka lung ka thinlung ah hin um ngaingai cang le Pathian nih hin hi cawhnuk le khuailiti a luangmi ram kan pek hna a ti pat khin va kal in he Bible va piah i ram va lak a si lo cu Pathian nih minthut mi va piah i va lak zong an si lo cu Pathian nih kan pek hna timi zong hi Israel pawl kha doh in luh si ve ko. Dohnak tu ah Pathian nih a umpi hna le kan pek hna. Hi ram hi kan pek hna. Hi vawlei hi kan pek hna. A timi cu uh, Pathian nih a kan pek hi ti va chim i va luh cu a salah. Thantlang zong hi Pathian nih a kan pek kan ti ko nain kanmah hmun te Thantlang ah hin a kan chuahter le a kan ser le Thantlang te hi uh, kan nung le kan i ti ko nain Thantlang he kan ta si he ti va chimh sawhsawh cun Thantlang cu kan la kho la lo le. Thantlang cu kanmah ta si ding ahcun kan tuk a hau. Kan tuknak tu Pathian nih a kan peknak cu a kan umpi la ti he kei ka thinlung ah hin um ve mi a si cang le. Va tuknak ahcun Ralṭhami dah ti lo nih cun an tu kho la lo. Curuangah cun mi ralṭha hna ca lawngah hin vawlei a um. Mi ralṭha hna ca lawngah thlantlang zong hi a um ti hi uh, kei zong ka lung ah um ngai te. Mi ralchia pawl cu kan vakvai le kan vakvai nakin kan hong kir ve tikah cun mi ralṭha hna Bia zong ngaih hau ko la. Miralṭha hna tang te i dor zong kan hau ko la. Miralchia deuh pawl cu mu. Curuangah cun miralṭha hna cu Pathian zong nih umpi hna la le miralṭha hna cu Pathian zong nih a pek ko hna la. Kan nih Thantlang pawl zong kan ral ṭhat kan ral ṭhat ahcun Thantlang zong hi kan ta ṭhan ko la ti hin. Cucu Pathian nih a kan pekmi timi kong ah hin a fianh zong ka fianh kho dek maw? Pathian nih a kan pek timi hi kai a kan pek va ti sawhsawh cun kan ta cu an si kho lo le Pathian nih a kan pekmi hi tuk hau lengmang mi thil an rak si kha Israel mi hna Egypt i an rak kirnak tuanbia nih zong nih khin tampi a langhter tiah ka ruah le cute cu kan tuzing kan i share khawhmi tuzan kan i chimh khawhmi hong si seh law tampi kai lawm. Beng hna si o. Cipciar ngai dikdiar ngai in thil sining tete van ruah len awk van ruah chih len awk a simi tete na van chim hnga tikah khan kam khat cun thinlung zong an van an van an van khoih ngaingai. Zeitluk in dah kan mipi Thantlang khua cungcang ah khin an rak tuar, an lung rak fah ti kha tampi na van langhter khawh dih i i ramleng lei vialte hi tu hi kan lungfah ning hi fakmi cu a tang zen tang taktak ko. Le asinain a zei a poi ve lomi hi kan rak tam ngai ve rih le hihi zeitin dak zeitin dak zei bantuk tactic dak kan hman ti hnga ti a ruak zong kan thei ti lo kanmah zong he le a si khawh chung cun ti zan chir te hi kan i vau rong zong kan i kan i hne peng ve ko le tin kan ti khawh chun si ve tiin kha kha bikin Thantlang le bang cu ka vau rong ṭhutmi Thantlang lawng te kan si i Thantlang cu mah khua mah inn mah lo ṭan bak zong kan ṭang. A miphun min miphun huap ca zong kan ṭang. Rampum huap ca zong kan ṭang. Dinnak ca zong kan ṭang. Cun kan ṭan ning zong hi a thuat khat thuat hnih thuat thum thuat li ṭan bak in kan ṭang ve ko i khakha si kan dirhmun si. Kan i lawm tuk. Ka update kan van tuah ta la. Update caan van pe ta si law. Number one ah yang yang ka van sawm. Uh, keimah nih ka van update la le chikkhat te. Lal Ceu Bawi sinin dollar 50, cucun Thau khuami Van Ṭha Ceu sinin dollar 100 kan ralkap dirhkamhnak caah a van ti. Cucun Ralpel khuami Lian Ceu sinin dollar 100 tilim operation caah a van ti. Cucun Biak Thang sinin dollar 100 Thantlang laknak caah a van ti le mah vialte ca khan lunglawmhnak zapei thang taktak hna usih. Kan i lawm, Bawipa nih thluachuah chin hna seh. Pu Van te nei maw? Uh, Mr. Sang Ceu Lian, tilim operation ca dollar 100 ma cu cu update ka neih mi si. Ha khutbengnak he van lawm si kan i lawm tuk. Arti ka khuai. Si. Arti na khuai. Tha kan i lawm. Si ke ka van tuah ve rih la. Mang Tial sin dollar 100 Thantlang laknak caah cun Lian Hrem, Pu Lian Hrem, Salen khua Indianapolis ummi Thantlang operation dirkamnak ca dollar 50. Cun zan chiar te a thawhmi kha nan i chinchiah ma biak kul yang Hodah si kha nai hrawnghrang zan chiar te a thawhmi nan thei maw? Hei ti biak kun thei maw? Philh. Si chinchiah cang mu. Zan zan tu hi a tam cang. Zan chiar te Thantlang kan thok ka khan mu a van thawh peng. Le Joseph Cung Za Hmung a si i tlang Surngen tlangrua ai ti tlangrua ummi Surngen a si i Thantlang dirkamnak ca zan chiar te a van thawh peng cu zong zakhat a van thawh ṭhan. Kan i lawm taktak hi bantuk a ṭangmi hna hi teinak taktak ca i thazaang cem cun si tharul bak kan si kan i lawm tuk. Cucun kain phuncung nih van thawhmi atu atu ah hin kalpimi fundraising hi kan au cuahmah mi hi cu Thantlang operation, Tilim operation, Fort Rong avei dinak Tilim operation, Thantlang operation, Thantlang lak cuahmah mi caah hin a si i mah hi caah hin dollar 200 cucun Pu Zing Cung nih naite i ka i a rak rat i kanmah hi kanmah umnak Washington DC kanmah Khrihfabu ah hin a hramthawknak kha a thawk i emergency mandatory fund kan kan hau hi lo cun kan ral tei khawhnak thazaang hi ve tlamtling kan nei kho lai lo. Cucaah cun aho hmanh tutan cu mandatory bak si rian a ṭuanmi paohpaoh dawr sang 500 na neih zong neih lo zong rak thawh ti kha si. Kanmah Khrihfabu hrawng zong Khrihfa upa he ze kan ṭang i hi cu ho hmanh kha neih zong neih lo zong ah thawh cio kha si. Cucu dawr 500 a tlawm bik mu khi pin khi si du le tam zong thawh khawh si. Cucu atu phun cung nih khan dawr 500 zong cu a van thawh chih. Cucun tang rih pakhat atu ah hin a dang pakhat kalpi rihmi cu atu Chinland Defense Group ti si. Kile bang cun Black Belt Group ka ti. Ama Khan Group ti si i kan dothlennak ca hin zaanghlei cawi hrimhrim a hau timi pasal patling dirhmun taktak in dothlennak caah commando kam khat cun tatmah khua khua hnih kan timi bantuk hnulei ah a rak dirkamhtu le hin kha bantuk anmah lei kap in biatak te i a rak cawlmi group kha dollar 1000 1000 tal cu van thawh u law 1000 pin zong ah hin a herh kan ti te poah khan nan thawh rih lai kan thawh rih hna lai kan cawl rih hna lai timi group khi tu hi dir cuahmah a si. Cucu cu pathum caah cun 1000 cu group ca 1000 cucun emergency mandatory caah dollar 500 cu cun tilim operation dirkamnak caah dollar 200 1700 a van thawh phun cung a si thawh a van thawh tu kun piang ta hna usih mu. Kan i tuah kan i lawm taktak. Cucun Robert Mang sinin dollar 100, Biak Lian Cung Thau Columbus, Ohio ummi sinin dollar 100, Hrang Iap Thang Rulbu sinin dollar 50. Cu vial cu tu van lutmi a si i kan i lawm tuk tina van beng tarik kum hna si an dihlak caah khan midang cio zong nih khan tunai ah kan pa le pahnih an pahnih te khan an van chim cang. Atu Thantlang operation ca i a tho lomi hi cu kan pawngkam mithmai zong khah ding si lo, kan ram kan ram hmai zong khah ding si lo, kan lammi vawlei hmai zong khah ding si lo i Pathian hmai zong khah ding si lo. Hawi hmai ah chuah langh ngam ding hmanh khi a si ti lomi ding dirhmun khi kan si hnga. Cucaah cun hi tluk in kan ram nih a tuar, kan mipi nih an tuar, khuami hna nih an tuar i kan ralkap hna nih a hlei in an tuar i tu ah khin hi tluk har har bu in ralhrang kha an dir onh cuahmah ko hna. Khakha biatak tein dirkamh ṭanpi ko hna usih ti te kha kan van chim nolh ṭhan lengmang duh rih ko. Pu Thawng caan kan van piak ta la. Biahal awk siseh, cun chim ding siseh. Hello, Dr. Boy ka lawm. Si chan na van ka pek la ka lawm. Ka kan pastor te pahnih nan van kan telpi ko kan lawm tuk. Bikin hi ka sa tawk lo bang cu atu nai bak khan kan van chon kan van chon mi si le vaya elo den a vaya ka chim khawh mi a um lo hmanh la ka ban na telpi ko na la ti le kan alawm tuk an van kan telpi sa tawk vai kan rak ti khawhnak cio kanmah le kan si khawhnak lam cio in tu bantukin kan rak cawl cio mi nih hin hiti bia ka khat hnih te kan chim cio mi zong kha kan thiam lo zongah pakhat le pakhat thazaang i pek cio kha si kan ral dohnak ah phunphun kan rak na tel cio kha si le kan chim lengmang bangin tu kan van chim cuahmah bang khin tutan cu a bik in Thantlang peng a simi paoh nih fak khun in kan cawl caan si. Kanmah lawng cu kan cawl ding si lo ee. Kan Chin ram huap in kan cawl ko hna. Nain tutan Thantlang i kahdohnak ah hin cun nai tel hrimhrim hau. Nai tel lo si ahcun vei ah a si kho ti lomi khi si. Vaurawng lawng ah si lo, kan kip in au si, GTRO zong ah Chinland Club lei zong ah au si. Nan pek khawhnak hmun paoh cio khan rak pek ding si. Hika vaurawng nan van pekmi kha an hman cuahmah, nan van thawh chom hin kan kuat hna, an hman cuahmah herhnak tete ah mu. Le kha te khan rian hika lei vaurawng lei zong kha kan rak ṭuan cuahmah ve ko ti zong kha ka van chim duh i Dr. Boy kai lawm vei ah keimah tu nih cun caan dangdang van hal ding le vei ding kha cu kan nei lem lo va kan kalpi ko law nangmah nih khan. Pu Van te van hal ding min na nei maw? Hal ding ka nei lem lo. Anmah nih a ṭha timi kha kan ruah ko hna seh. Si. Si ahcun si voi khat veve cu rong khat veve cu kan van hal dih hna la le sia thong kha van in hal chih pah ka van duhmi cu si atu lio ah hin hi lungrualnak hi kan herh taktak le mah hi lungrualnak hi atu lio kan dirhmun cu tin kan si i zeitindah Khrihfabu lei kap in maw hna hna lei kap in hi biaknak lei hna nih initiative maw ai lak maw asiloah khoika hin initiative kan lak lai i lungrualnak lei kap ah khin approach kan i tuah lai timi zawn ah hin ruahmi hna na nei maw? Atu lio kan miphun karlak ah hin ti te ti zawn te hi na hmuh ning zong van kan chimh chih pah lo ti te kha request tuah ka van duh le kha pin ah kha nangmah nih a herh na timi van kan chim ding in van hin ka van sawm. Singai kan herh bikmi lungrualnak si kan ti lengmang. Zeitindah kan lung ai rual la ti tu hi cu kan i harh bak ko hna hi aw. Le a khoika zawn in chuak hmasa seh ti hi ti awk ṭha bak lomi thil a um. Khrihfabu hi kan i bochan ngai kan ti tawn nain Khrihfabu cung i i hngatnak taktak cu kan nei kho tawn hna lo hi mu. Cucaah cun a Khrihfabu in a chuak hnga hei ti bantuk zawn khin cun a ruah awk khi ka thei ruam lo. Kanmah zawn ah hin aw a Thantlang peng va si ah GTRO va si ah cucun hi CC he ai pehtlaimi kong tiang zong hin atu ahcun dotu le duh lotu kha um ngai a si ve. Media, social media in duh paoh in catial a si. Duh holh fak fak bik le a hrang bik kha mi lungfak hna seh ti i chimnak tampi a um le sinain hi a chimtu pawl hi mi zei bantuk dah an si ti hi kan hngal lem lo le cucaah cun biafak paoh khi fak tuk i kan rak i lak lengmang mi hi kan lungrualnak khi a kan dawntu le kan i tinhmi kong zongah kalṭinak i a kan dawntu ngaingai a si ti pakhat ah a si tiah ka ruah. Le cucaah cun kannih nih cun ti ko ning kannih nih cun hihi cu vei fianter cu a herh nain biafak, biaṭhalo, biadawh lo an thinhung seh timi bantuk khi cu khi kan hrial khi a herh ngaingai tiah ka ruah. Zaang tuk i bia kan i leh colhmi, fak tuk i kan i leh colhmi vialte hna khi kan thinhan lio bia kan mawh lo kan ti tawn lai nain mawh lo timi hi mawh lo lawng a si cu thiam a si bal lo. A hmun deuhmi caah cun a sau deuhmi caah cun a fek deuhmi caah cun khi kan dirhmun a feh deuh kha a hau le mah kan i zumh ko ah hin cun biafak va chim len hmanh zong hi a hau lo cu mu. Kanmah kan i zumh tu a biapi, kanmah kan i ṭanpi tu kha a biapi. A si CDF Thantlang lawng in ka chim lai lo. CC CNF in a kau deuhmi ah van chim ka duh. Kan miphun ralkap kan ti lengmang hna le hmual nei hna seh, ṭhawng hna seh kan ti lengmang. Hihi a ngaingai ti ahcun a ram an an aiawhmi ram nih an aiawhmi miphun nih dirkamh lo le thapek lo ahcun a zeiti hmanh in hmual neih awk le limhang neih awk a ṭha lomi a si ko cu. Le an hmual a neihtertu hna ding hi kanmah kan si ko cu. I raltuknak hin kan duh ningin tei lo hmanh zong khi va si selaw an dirhmun zawn ah hin bawmh an hau, dirkamh an hau, a kan hruaitu an si ti kan pom ko hna cun kha hmual kha zeitik zongah khi fawi tein ai rawk dingmi si lo. Cucu si le cucaah cun mi zapi i kan ralkap an si, kan miphun humhaktu an si ti pom duhnak thinlung kan neihmi hna hi vei tam deuh i kan fun khawh kha biapi ngaite. Cu lio ah media cheukhat tete nih khi bia leh awk ṭha lomi biahal hei ti bantuk lunghrinhnak bia tete hei ti bantuk te hna a hlan ah CNF an lung a tlin lo ruangah kha bantuk biafak hei chim rih pengmi hna hei philhter lo peng rihmi te hna vialte hi pumpak dawh ceunak a si ko lai nain chim tam tikah cun dawntu fak tuk a si. Le cucaah cun lungrualnak ding caah hin a Khrihfabu in ti si lo ti kha ti awk a ṭha in ka ruat lo. Kan pumpak nih kan miphun le kan ram kong kan ruah ning hrimhrim hi atu Vaurong nih nan kan thlen cuahmah ko cu ti upa tampi nih biachimmi kha kan theih lengmang le mu an a kan thlen cuahmah cio ko cu. Le cucaah cun a hmun deuhmi ca dirhmun hi i thim ko hna usih ti kha langhter ka duh ngaite. Tuan deuh in nan van chimmi te kannih an ṭhawn ve nak dingah khi drugs te hna le ningcang lo sipuazi tuahnak pakhat hmanh an tuah lomi hna zong hi hriam neihnak ding caah cun a dawntu si ko nain miphun nih kan dirkamhnak hna zawn ah hin fek ṭhup in kan zumhnak hna bak kha si ko cu aw. Le kha bantuk kha a sau deuhmi ca i a hmun dingmi caah hin lung ai sum deuhmi si usih law ai hnek deuhmi zong kha si ko usih ti kha kei cu ka duh ko hi. Le cucaah cun i ton deuh lengmang le bia ruah deuh lengmang cu herh cu kan herh ko hna la. I ruah pah lo, i ton pah lo rumro ahcun vei a lang lawng hin cun lung i khahnak cu a tlawm deuh ko la, a der deuh ko la tiin ka ruat. Ka keimah lung ummi lawng ka chim ko le na ka halmi tek tak hi ka kheng lem rua lai lo dah ka ti. Kha cu vial lawng cun si rih seh. Siseh, a si kan i lawm. Si, zapi zapi hi lungrualnak ca taktak i ṭanlaknak ah khin kan ṭhahnem lo ngai nain atu i i huatnak lei Cucun i theihthiam lonak lei zawn ah hin cun kan rak ṭangkai ngaingai le tu na van chimmi point te hi biapi taktakmi si. Hi media tampi atu ah mipi media media zong ah hin zoh an huam deuhmi hi volhpamhnak bia te hna biahrang awhrang in khat lei tlamtlin lonak duh tawk te i a chimmi hna hi zoh kan huam hna le mitluang ngai te le hi bantuk thazaang ummi bia chimmi hna hi view tu le zohtu hna khi an nei huaha lo le khi khin thil kha a um le tu lio ah hin Satan ma ṭhawng tuk hnga ti hna hi kei zong ka ruat ve tawn le mi thin va va phok dingmi bianek i theih le khi bantuk biahlei va chim le khi pawl khi khat le kam nih khan rak official ngai khin an rak lak ve fawn rak i lak piak si fawn cuticun an kan ti ka van uar ngai mi cu han tian zan ma si ho chimmi a group group le a phu phu cun pumpak cun kan i pumpak kan i hua bak hna lo kan i dawt tuk ko hna nain organization phun in cun kan i hua lulh hna a ti le mu cucu atu lo kan dirhmun a phu phu khin khi ai huap dih nawn mi khi ai irtau dih mi khi kan lo hna le asinain pumpak cu kan i daw ngai ko fawn rianṭuan ṭi zia kan thiam lo ruang cem hi a va si ko hnga ti ti hi kei zong ka hnak ka do ngai ve le atu ne na van chim mi he pehtlai khan si hi zawn tete hi media zong si u si pumpak cio zong siseh biahlei chim le bianek thlaih le mi thin tok mi mi thin thok mi mi a va hnursuang tuk mi ṭhatnak le ṭhahnem ṭung lomi ṭhatlonak lei kap lawng i thazaang a ummi pawl bia hi cu a si khawh chung cun lungrualnak ca i chuih pah awk tlukrilhnak taktak an si caah khan vei hna hrial deuh hna usih ti hi kei zong khi ka ruat ve tawn. Si na chimmi pehpar ah khan keimah lung bia te ka van peh sauh ta ve. Asiahcun update hna cu kanmah lei lak in van chim ta van chim ta duhmi kan um maw? Keimah update pakhat. Pu Lal Bik Lian Khampat dollar 100 a si le tuan deuh i a van thomi tlangval pa nih khan Biakku nih Kio Hmung hla Lairam ah ka kir ṭhan lai timi kha hong kan sak piak sawh thaizing ah ka van i nolh ṭhan lai ti. Biakku zeitin dek a ba an thuak ko na. Sak colh khawh si ko cu cu nang nih cun lengin bak in cash bak in sa ko ne ani van ti le. Tua ma ka sak colh la Dr. Boy. Sak tu bak sa ko seh. Cu ko cun kan bia kan pe ṭhan te la. Tawk Boy zong um har la. Hello, siseh law hla van kan request tu kha thaizing zong ah khan na van thawh la timi te kha kan theih le. Lungtho thanuam ten ka van in sak piak ko la kan i lawm hrimhrim hla na van kan request caah khan phuah tu kha cu van chim ti dah lo Pu Kio Hmung phuah mi kei cu ka kir ṭhan lai timi hla kha si ko lai. Kei cu ka kir ṭhan lai kan lai ram ah. Lairam hram thawng a thang na thei ve maw? Khoi hme na um tiin a hram riangmang. Maw ka fa dawt tiin a au lengmang. Hung kir ko law ka fa dawt tiin a au e. Hung kir cang law lai fa dawt na kan lai ram ah. Cawmtu ngei lo sungno na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sungno na nu te cu. Kei cu ka kir ṭhan lai kan lai ram ah. a luang sunghno na nu te cu kei cu ka kir ṭhan lai kan lai ram ah. Sunghno na nu Lairam harnak ruangah val zei zat maw ramdang khan mual liam hna. Maw ri zung mual liam cia val ṭha run ruangah zunrau thla tal in Lairam nan kir cang maw? Hung kir cang law lai fa dawtnak kan Lairam ah cawmtu ngei lo sunglo na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sunglo na nu te cu kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Lairam tlang sang cin rung tlang dawh hna le Victoria tlang bawinu lem ro va le run va hna le kan din tikhur te zong nih an hnga ko e na kir lai maw kan Lairam ah. Hung kir cang law lai fa dawtnak kan Lairam ah cawmtu ngei lo sunglo na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sungno na nu te cu kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Hello. Si. Ka siatawk zong van ngaih la siatawk zeitin a hla cu Thawhka cun thawhka cun an ti kho ti biak ku he. Oh he thawhka ai ziak deuh mi a lo le Morning Star kan ti kan rak kan Morning Star kan ti le si chin lengmang ko tu hi Morning Star bak si ko. Si. Yang yang zong kha hi kan kan pa le pahnih hi hla hi a i than ngai mi an si le zahan in sak mi kha keimah hrim nih ka van in request lo Thantlang caah ka rak ka rak thawh ve la ri in sia tawk a chimmi bia nih khan ve a thar in ve a van ka thawhter ṭhan ve kha kha cun hohmanh kha tuk in Bualpi khua Bualpi khua nih anmah bak in concrete bak an nawng le an i hlawh le cu an thawhmi an thawh an thawhmi an hmuhmi cu an thawh Thantlang caah an van timi kha bantuk kha atu ah hin kha bantuk kha kan ṭan cio khi a van haumi khi si le cucu ve midang cio zong nih hin tutan Thantlang operation caah hin cun kan van i hnek bak khi kan ne nawi bak kan i van i khomh cio i cu i kan van thawh cio khi a hau ko. Zan chiar te van thawhmi kan hawi le tunai ka chimi Joseph cung bantuk zan chiar te bak van thawh kha bantuk kha atu ah hin khi cheukhat cu ti kho lo kan um lai. Ti kho lo mi nih cun voikhat tal hi cu tho lo cu zin na mi hmai in khah hna la ti bak khi a si ding ding ka si le. Si a donghnak lei kan phak lai caah khan kanmah lei kap khan update ding zong siseh, Pu Van nangmah zong siseh, kan ka te biahal ding siseh, sia tawk biahal ding hna na nei maw? Uh, cun sia tawk nih khan a van chim khawh khan cun kan caan hi donghnak lei kan phan pah cang ko lai le. Cu khawh cun iang kha kala iang iang khan mah kha hla khan van sa ta te la Pu Van khawh khin. Nanmah Lai ma si maw keimah Lai hme nan aw hi cikdot cikdot in ka theih peng. Biakku hlasak zong siseh, Dr. Bawi aw zong siseh, a mak ngai. Nangmah lei si, midang cu ṭha ko. Oh. Na aw fiang te kan theih ko. A, a, khi a, a zei hi ka theih mi um lo le ti a hal lo ko hna ning ka aw nan theih si ahcun mu. Ah. Sia tok cu amah nih a herhmi kha van kan chap piak ko seh. Sia Thawng te Sia Thawng te Sia Thawng te Sia Tawk khi van van hal duh deuh mi hna van ruah deuh ding na van van ma zong nan van tong thut ve ko le. Cu bantuk le kap hna van kan na van hal na van chim duh mi hna um maw? A si. Kan i pehtlai kho lo ngai ve le saupi bia van i ruah hmanh hi ka duh ngai te. Le a aw an ka van theih le kai lawm. Tu i ralzaam dirhmun i a van ṭangmi tete hna dirhmun hna zong ka van theih tikah khan ka tha van nuam tuk. Le a zeipaoh khi theih ka duh viar caah khi cu. Thantlang peng he cun ka nun hai ṭhen kho lo le. Pastor te teh zeithlan tuah lahkhah hna teh nan i pe kho maw? Thachiat lawng cun maw nan i ruah peng? Thantlang kir ṭhannak kong hna hi teh zeithlan nan rak i ceih ve? Ti bantuk vialte hna zong khi theih ka duh hringhran teh. Le kha khan cun ruah awk theih ko la le a thinlung i hong chuakmi paoh kha hong kan chim selaw kannih caah cun thawng a si viar ko cu. Ah, cuti pi duak ti van chim awk hi cu a har lo kanmah zong hi ah nizan bantuk hna nizan bantuk hna i ah kan ralkap pawl tam nawn te an van liam ti kan theih ahcun aw Facebook zong hi kan kau bak lo YouTube zong hi kan kau lo ti khan kan nu he zong kan i chawn lo. Ci tluk khin uh, ka ka khansa ka ti le an rak si cio ko makha. Le nihin uh, nizan zan lei hrawng tu khan cun Facebook hna zong kan van kau pah cio ti tluk khin aho aho paoh zong hi kan um le aw atu lio te ah hin kan lung hi a caw ngai te. Thlantlang lu le lu ko zong lo kong zong he kan tuak bak lo Thlantlang ah hin uh, vei ah zeitindah hi bom hi hi i lamhmi bom hi Thantlang hi zeitindah kan thenh la ti hi next step cutiang bak cu kan ruah le aw Thantlang luh ṭhannak ding kong ah hin kan hi atu ah hi ramdang mi ṭhiamṭhiam nih khin nan kan ruahpi zong khi a biapi tuk ko la. Cucun uh, kan ralkap hna ruangah hin zeitluk hi dek leiba zong hi kan neih cio la ti hi ahohmanh zong nih kan theih khawhmi si lo. Le kan leiba vialte hi Thantlang lu ah hin Thantlang nih a cham Thantlang nih hin a cham hau te ko la ti zong hi kan ruat ngaingai le uh, mi tampi cu kan i ruah lo ning pi zong hi Thantlang kan luh ṭhan tik zong hi um te ko la ti zong hi kan ruat pah cucun uh, Thantlang Thantlang luh uh, hi a voi khatnak hi cu va hmuh ta dak khi cu kan duh tuk la le a voi hnihnak hi cu va kal awk cu a ṭha ti la lo ti phun khin ka ruah. Uh, hi sipuayi te hna uh, zei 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 zong khi a va um lo tuk ahcun khuate khuate bantuk te van thok ṭhan uh, i tlawm tete tlawm tete van i sersiam ṭhan hau ding bantuk ah khin kan ruah le Thantlang hi uh, van luh ṭhannak ding ah hin cun uh, caan saupi zong hi van i ngan cio rih hi a hau ko la ti zong hi kan ruat pah. Cu lakah cun kan ralzaam dirhmun zong cu a har chin lengmang. Uh, hlan ah cun bawmhnak tete zeimaw tete hna uh, kaa kip hna in a hung uh, a hung tawn kan rak timi bantuk tete zong kha atu cu ralzaam nan tam tuk cang la a tangka hrimhrim zong nih hin an daih ti hna lo kan ti la uh, he zeitin dah kan um cio la. Cu lakah cun Pastor te hna hi cu lahkhah ai pe dirhmun te cun kan dir le uh, hi kan hawipa nih Mizo lei Mizoram lei a phanmi pastor kan hawipa nih uh, kan zaam ka ah khan cun kan kan thlahlawh te hi uh, ting thum hrawng te kan i pe nain India lei kan kal lio India lei kan va kal ahcun uh, hi kan hi zeimaw zeimaw he van ti ahcun India thong hlei nga thong 20 hrawng hrang te hna he kan rak hmu kho le atu cu kan lahkhah zong kha amah ning te khan um nain India lei kan van kal i kan van thlen ah hin cun thong ruk thong thong sarih hrawng hrang te ah hin an hong tla le ati le va hmuh lonak cun va hmuh lonak cun ai ning deuh ngai ko nain lahkhah ka hmu ve ti ah khan cun hi zei taktak te khi a si ti lo dirhmun ah khin kan dir. Dawr hna hi kan tuah le thil hi kan manh ngai ko na hin kan manhmi thil nih hin kan kan caw ṭhan kho ti lo. Inflation ai thleng tuk cang le tangka tingkhat kan nei ai timi zong hi zei ngai ai caw duh ti lo le nihlawh luklak hmanh hi ai pe kho ti lo. Sinain kan hna ngam pengmi cu dollar cu a ṭum lo ti hi si. Dollar cu atu tingkhat kuat nan kan duh ah fangkul hrawnghrang kha an si ko cang le uh, nannih cu Kawlram tangka in nan van rel paoh ahcun tlawm chin lengmang tlawm chin lengmang nan thawh le kannih ahcun tlawm chin lengmang nan thawh ah khan amount cun tam ngai nain zei ngai ai ṭuan kho lo chin lengmang dirhmun ah khan atu he kan dir le uh, asinain kan nung ve ko mi hi ka kan khuaruah cu a hal ngai anun hi cu kan nung ve ko le lo te kan tuah le lo kan hmuhmi te cu kan hei ei cio hna ti bantuk te khin an hong si pah le uh, ramdang mi zong nih nan kan zuan hnawh a hau. Cu lakah cun uh, kanmah nak hin raltuk hi a biapi deuh ti a ruatmi hi kan tampi ko le neih zeihmanh nei lomi lawng a minung cun kan i thawh ko hna le uh, lolo se lolo se hi cu lolo se hi cu Thlantlang he kan lakpi phot ko ti hi cu zapi kan lung ah hin a um cio. Thlantlang te cu van i la ta ko seh law cu pin cun kan paw cu kan tuak tan cio ko la kanmah te zong kan i tuak tan cio ko la ti deuh zong hi ralzaam tam lungput a si ve ko hi ti te zong kha uh, van langhter ka duh le uh, kanmah lei cu thil cu a har chin thluahmah. Hakha zong in thil hi an hong kho ti hna lo. Uh, bik in ral ruang zong hi si. Cun tilim operation 4 hi kan sau deuh deuh a si ahcun uh, ei awk zong hi kan dong deuh deuh la. Hiti hei ti ko ahcun kan nih hrawng hna hi RT RT hna cu uh, a um ti lo. Um lonak zong hi a sau cang. Cun Kawlram lei si hna hi cu kan van dong pah thluahmah cang. Mizoram lei hna he kan van Mizoram lei hna hin kan van dawr deuh khi a hong hau. Mizoram lei kan dawr seh ti ahcun hika i ting hnih ting khat te kan i neih kan timi kha kan vai i kalpi ah an tangka thong hnih hmanh tling deuh vak lo le Mizoram ah thong hnih in thil ka va caw la ti awk khi cu uh, ve a si lo ngaingai mi khi a si cang. Na cu dirhmun ahcun kan dir le a har cu kan har chin lengmang ko sinain kan harnak nak hin ral tei cu kan duh deuh thiam. Cu ruangah cun uh, se a kan zohtu hna vialte zong nih hi uh, tilim operation hi oh, tilim operation 4 hi. kan tei hrimhrim hau tiah thlacamnak he neihchiah chawva he nan kan dirkamh ding kha zaangfah zong kan nawl ve ṭhan hna le atu lio i kan hei ruah cemmi kan he kan kan saihkuzin hei ti ko seh. Kan saihkuzin ahcun Thlantlang kan van lak khawh hin cun Hakha lei ah kan i ṭhial hnga le Thlantlang lei in motor in ve thohpuh zong cu kan bawm hna la le Thlantlang peng ning pi zong he atu bantuk hin Hakha kan kap seh ti zongah kan cawl ṭhiamṭhiam te ko la ti he kan lungthin ah cun um ngai ko. Thlantlang lei hin thohpuh kan pe ve la le Hakha zong he nam caan chuah tikah cun kannih hi cu ready kan si ve te ko la ti hi kan ruat cu ahcun Zangiat in kan nau le an thi ti bantuk hna kan van theih. Zangiat cu khoika hme si kan ti. Zangiat cu khoika si zong hi kan van a thei lomi tampi kan um cu. Cuka pa zong cu kan Thlantlang ah khan an nunnak a hung liam le uh, hi kan theih lo pi kan hngalh lo pipi hi kan Thlantlang laknak ah hin an nunnak an hung pe cuahmah le aw kanmah cio zong hi kanmah te lawng hi si ṭung lo he hi ai lim hin cun kanmah cio zong hi khoika an tinak ah kan si khawh ning dihlak in hi ral dohnak ah hin kan i tel cio la ti thinlung cu nikhat hnu nikhat a ṭhang chin lengmang in ka theih ko. Cu ruangah cun a zeikhom si hmanh ah ral hi kan teipi ko ramchung ramleng in ral hi kan teipi ko law ral ai tei paohpaoh ah hin cun kan nunnak cio hi cu zeiti maw cun kan i ti kho pah cio ko la dawh ti te kha donghnak ah biasi bantukin van chim ta ning law kai lawm tuk hringhran. Cece si kan i lawm tuk. Sina dirhmun le sina sining te na van chimmi khan tampi khua tam khua lamhla deuh thuk deuh kau deuh khin a kan ruahter cio rua ti ka ruahchannak zumhnak ka nei si upa le khuafa ti le kan pa le pahnih tu ah bochan bakmi Thantlang kongkau cun bochan bakmi na si atu sia thong hi Thantlang Council International timi TCA timi ah khan hoha tu pakhat a si i atu sia thong zeitik si kha nan tuah dingmi kha conference kha September ni ruk le ni sarih a si. Ni ruk phak in a zan in thawk ni sarih chun nitlak le a zan kha kan hman dingmi si. Si si. Cucu Thantlang Council International. Tlawmpal te tlawmpal te ka van chim kho ma? Si si. Oh, si tu tu tin tang tu hi program pa meeting kan nei le va rong ka mo. Si kha kong te van chim ta ko si. Tawite information menmen si ko seh. Thantlang Council International ti cu Thantlang pengmi hna rianṭuanṭinak caah khi vulei killi Reverend Duh Kam bia in vulei killi ummi rianṭuanṭinak caah siseh ti i dirhmi a si i cop le cil i i hmaithlakmi cu ral a van dih tik i Thantlang ser ṭhannak kong kha a si. International kan ti ko nain committee hi America chung lawng kha kan i dirh rih. A Thantlang hrimhrim le Thantlang peng hmanh zong kha biaruahnak kha kan nei rih lo, kanmah cawl lawng in kan cawl rih. Ai thawkka si ruangah si. Cu Thantlang he lo in si kho lai lo. TABC he lo in si kho lai lo. CC he lo in si kho lai lo. CDF he le GTRO lo in si kho lai lo ti kha hngalh a si, rak thawk cianak si. Nikum khan kan thawk, atu hi a kum khat tlinnak kha conference kan nei la kan ti i Ohio, Columbus ah September ni ruk le ni sarih kha neih ding a si. Van ra cio hram u, ca kan in kuat hna. Pastor vialte ca kan kuat. Cu hnuah khua cio ca kan kuat. Le ah khan mah te nih hi sersiamnak ding caah hin kai tel ve hau ti thinlung put he siseh ti kan duh. A khang nih va khang u law nan khanmi kan nih kai hrawm ko ti hi bia ṭha ngai a lo nain thazaang petu si bak lo i tel ve hrimhrim a herhmi thil a si. Le cute cu tam deuh zong in chimphuannak caan kha a um ṭhan te lai tiah ruahchannak ka nei. Nanmah tein rat van i tim cio hna u ti kha mino van ra hna u. A hlei in atu lio hin GTRO hi kan tlangval ṭhawngmi hna biatak tein an cawl. Cu lio ah cun TCI ah hin kan nungak cathiammi le mino hna biatak tein an van cawl ve. Hihi biatak te i kan i kan kan i hualnak ding zawn a si caah hin cute cu van langhter ta ka van duh ve. Kai lawm ne, tawite lawng si ko seh. Sunday night zong ah khan TCI min khan na van vaurawng hmang na van chim than te la ti kha kan van si kan van chim than duh le se dongnak kan kal la le update ding khan kan na van neih mi um ti maw yang yang um ti lo o ka hin the Chin Post Keimah seh update ka nei. Okay. Update ka nei. Oh, okay. Pu Van Khua Cuan tlangpi tilim operation ca dollar 100 kha kut bengnak he kan lunglawmhnak langhter usih kan i lawm. Mah vial si ko. Kan deuh ah khan bualpui NG ti men ai cel le kha kha ka zong khan rupees khin a rak thawh rua kha kha ka van message ah khan lawng khan kan hmuh le ka zong kha se kan i lawm tuk mah le ti khawh tawk tein mah le zawn cio rak ṭan a langhnak si le kha hmual nei tuk mi si bualpui khua bual bualpi khua nan cungah khan kan i lawm tuk pumpak kin siseh a bun siseh nan ṭan nan lak cungah khan kan i lawm tuk ti kha van chim ka van duh. Cun The Chin Post i kan Pu Van Bawi Lian zong nih khan tu kha dawr 100 tu hi a van thawh ve. Cun keimah zong nih khan dawr 100 ka van thawh kha kha donghnak update kha si. Kut in beng ta hna usih mu. Kan lawm tuk. Ei pakhat te ka van tuah ve ta la. Van Lian sinin dollar 100 a rak lut mi kha kan rak hmuh kan lawm tuk tina kan lunglawm dak zapei beng nak in langhter hna usih. Van Bawi Lian ka timi ka si. Oh, Van Bawi Lian tu ka van chim mi ka si. Le si ve sia sia bawi nih hin yang yang na hla kha ngai a duh le ka theih ko zahan na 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 sak mi kha mu van kan nolh piak than ko kha ca khan ka van thawh mi kha si mu kha ca hrim no ka van thawh mi si le bia kan kan pa le hi mah khan a di kho khan kan sia tawk nih khan donghnak thlan kan cam piak te la le zan kan program a dih te la. Siseh, Dr. Bawi kai lawm. Nanmah caan nan pek pinah nan ngaihchiah chawva nan van thawh lengmang mi hi upat awk nan tlak taktak timi kha a hmasa bik ah ka van chim duh. A donghnak si lai caah khan ka hin ka pu Tawk, Dr. Tawk Bawi siseh ka hin ka pa nan cungah hin kan i lawm tuk caan nan van kan pek le ti kha ka van chim duh. Cun update ding a kan petu, arfi a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm timi te kha van chim hmasa ta ka duhmi si. Tlang kei ṭial bang timi hla si lai. Kan pupa hna chan in zingnu pekmi Chinram vawlei kan fing le tlang humhak in dirkamhtu hna ni le ruah sur tuar hna run rep ang hlei ve lo bang tlang kei ṭial bang tlang kip hrawng hna chung zan in vasa bang in lungrawl le run in an pan zawn ah thlite misir ven in mi lu kan rel tawn hna zung firuk rual bang an tling ti hna lo ee. ram zalennak ca nunnak an pek cang ee. Nunnak pakhat te lawng an ngeih chunmi ui hrim loin zei ko hen maw an ruah e ram pangpar hna chuan rawl te hmanh khi le voi in ei caan ngei lo rawl ṭam tuar le zan i merem caan ngei lo ram dawt ruangah vacarun bang in lungrawl le rul in an panh zawn ah thli te misir ven in mi lu kan rel tawn hna cung feruk rual bang an tling ti hna lo ee ram pasal ṭha hna ram zalennak san an pek cang ee. Aw ram damnak fingrei ca hi a va har hringhran dah dei ar khuan aw kan hngahhlang caan sau tuk cang mi cheukhat hna cu Peter bang in dei ah voi khat khual hlan ah ram an zam tak i an hlawt cang mu ka thin vacarun bang in lungrawl le rul in an pan zawn ah thli te misir ven in mi lu kan rel tawn hna zung feruk rual bang an tling ti hna lo ee ram pasal ṭha hna ram zalennak can an pek cang ee. Ram damnak ca mitthli dor le thlanti dor tampi le thisen le nunnak le lu tampi an pe mi cheukhat hna cu kut le ke tiang an pe ram dam duh ruangah an nung Pathian aw kan zaangfah cang ko mu vacarun bang in lungrawl le run in an panh zawn ah thli te misir ven in mi lu kan rel tawn hna cung feruk rual bang an tling ti hna lo ee ram pasal ṭha hna ram zalennak ca nunnak an pek cang ee ram zalennak ca nunnak an pek cang ee. Hello. Tha taktak si hla cu. Si si ahcun kan donghnak lei ah kan kan van kal cang lai le tuzaan i rak kan zohtu kan dothlennak caah hi thinlung a hlit peng mi hna nih dihlak nih chawva van pemi kut van samhmi nan dihlak cucun star a kan pemi nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk a rak kan ṭhutpi mi kan pale pahnih lakhruak deuh in kan van in sawm hna le a bikin sia tawk le bang cu lakhruak taktak kha kan thok hnu bak kan van sawm mi na van thu kho le a bia ṭha ṭha na van kan ruah mi cung ah khan kan i ruam tuk si. Donghnak kan donghnak kan kal cang ko lai thaizing ni tu kan tong ṭhan te hna lai sia tawk kha donghnak thla na cam hlan duh le ka ni khat te zong van chim ta hlan la thlacamnak kan thlacamnak kan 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 program kan donghter lai. Ṭha ko, voi ah chim ding dang zong kan i ruat kho tuk lem ti lo. Thla tu kan cam ko hna la aw. Dawtnak velngeihnak in a khatmi kan biakmi kan Pathian Bawipa caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. Vauruang zun thil hna zong in Bawipa tlang-aunak caan ṭha kan hmuhmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian hi a tawlreltu hna vauruang team vialte hna zong Bawipa thluachuah rih ko hna law Bawipa kan Pathian kan ram le miphun caah an caan an sining zeizong vialte an i peknak hi Bawipa hngalhpiak sawh ko hna law Bawipa kan Pathian. Cuticun hiti bantuk hin tlangau kho rih zungzal minung an si khawh nakhnga an caah thla kan cam ko. Bawipa kan Pathian atu ah Thlantlang i lak ṭhannak ding tlang i tar in tlang kan aunak cung zong ah hin Bawipa nang nih kan theihpiak hram law Bawipa kan Pathian hi ral hi Bawipa kan tukpi hram ko. Na kan peknak hmun hi Bawipa kan Pathian ralṭha hna nih ral doh in Bawipa kan laknak ding cungah hin nang kan hmai kan kal kan tu hong si ṭhan hram law Bawipa kan Pathian hi ral zong hi tlamtling tein kan tei khawh i Bawipa hi kan thlantlang te zong hi kanmah ta a si khawh nakhnga nang nih hong kan umpi ko tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam ko. Ral a do cuahmah mi hna Bawipa kan Pathian nang nih va umpi hram ko hna. Rungveng hram hna law. Bawipa tuknak cungah har le sang in ral an tuk konak cung zongah hin Bawipa nangmah he an umṭi kha Bawipa tette a khang kho zungzal mi an si khawh nakhnga an sinah na Thiang Thlarau um zungzal ko ti zongah na zaangfahnak hal in thla kan cam ko. Uh, hi raltuknak ah Bawipa a hotu hna, an upa hna, an pule hna in siseh, Bawipa commander pawl hna in si hna seh, Raltuk thiamnak Bawipa nang nih pe hram hna law, cuticun hi ral zong cu tlamtling tein an kan tukpi, an kan teipi khawh nakhnga zong na Thiang Thlarau in kan bawm hram ko ti zong na zaangfahnak kan hal ko. Thazaang lawng in a si khawh lo kha fiang tein kan hngalh dihmi a si. Cu chungah cun Bawipa tangka thazaang in ai telmi hna vialte zong Bawipa kan Pathian nangmah nih thluachuah pe hram ko hna. Ka thazaang lawng si loin tangka in ai tel kho ve loin Bawipa mipum in ai telmi hna vialte sinak in ai telmi hna vialte an cung zongah Bawipa na thluachuah thar in tlung ko seh. Hi vauruang zongah tangka ai telmi hna vialte si hna seh, stir in ai telmi hna vialte si hna seh, Bawipa kan Pathian nangmah nih hngal camcin hna law an nunnak zeizong vialte na thluachuahnak he na umpi zungzal nak hnga zong an caah thla kan cam ko. Tuzing tuzan kan tlangaunak zong hihin kan mak rih la le thaizing thaizan i kan au ṭhannak ding cung zongah Bawipa kan Pathian nang nih lamhruai hram hna law hiti bantuk tein vauruang kan thil zong lunglawm tein tlang an au khawh zungzal nakhnga zong na kut chungah chan in Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Dihlak ci mangṭha tuah hna kha. Bye bye. Kan tuah hna mangṭha thazaang kan tong te hna lai. Bye. Mangṭha hna, mangṭha hna. Chun ṭha hna. Vei na van Live ai that rih lo hi aw. Live kha dah si host kha. Live van phital. Pu Thawng, Pu Thawng kha si le um lo ma. Bawi bawi nangmah na si. Ka van lak le. Live thahnak dang ah a um lo hi. That rih lo. That ko lo. Van ka pe tuah. Cang ah cang ah.